Shalom. Tapu kama parminggota marede mahita. Marhite-hite goar ni dia bata ama, dohot goar ni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni todi porbadia, na tumapalangi dohot tanoon, amin. Hodo ale Jehovah dihalungutor rohaku, ale dia bataku, marhapong satu hodo au, say unang paila au, asa unang marsurak-surak akamusuku mida au, dang tahe tagamon tarurak manang ise sian akan nama kaposiho, ale Jehovah, say pabotohon matuau akadalanmu, jala ajar hotuau akabogasmu, sadarion ma ro Tuhani manopo jorona, beta tasoba maibana, haleluya. Martangiang mahita. Ale amanami na di banua gijang, nama dok mauliate dohami tuho, ala di pabotoho ko tuhami, marhite-hite anakmu Tuhan Yesus Kristus, nalaho salpu sogot langit doho tano, alay na ho do, anggo hatamro di saleleng-leleng na, akub nii, iko patardo sogot saluhut jolma di jolo ni habangsa, paruhuman mi, saya asi maroham dihami, pahot marohanami, maka porsiaon dihatam, marhite-hite tod di porbadia, padungo mahami, jala paringkas hami martangyang, asa marlas ni roha hami, paimay mahonho, jala asa dapot hami hangoluan na sorasuda, amin. Marede mahita. Sai roho
ingon hamuma pati ni debata di minggu tasadarion ima pati parjolo satu pati paupaton songonom madidok disi patik parjolo audo jahoba debatam nina debatata dang jadi marakup au bahenonmu debatam pati paduahon dang jadi ganaonmu jaladang jadi sumanonmu manang ahana di Banua Gijang doho na di Banua Tongaon rodi na di Bagasan Aek na di Toru ni Tano yang gotunggabe si sobaon manang sioloan patik patuluhon dang jadi dohonon goar ni debata yang go soture dalan na ay hona uhum na dosogot akana marsineang di goarna pati paupaton ingot hamuma pabadiao nari minggui dinaonomari ma ulahamu nasa siulaumu alayang go ari papituhoni ari paradiana ni Jahoba debatam doi dang jadi ho mangula anggo dinasadari manang anakmu pe manang borum manang naposom lahi-lahi manang naposom boru-boru rodi pinahanmu rodi isi ni hutan ni halak pena mengebati hutam ai dinaonom ari do ditoppa debata langi do tano do laut do nasa isina dungi maradia do ibana di ari papituhoni di baheni do ubahena di pasu-pasu debata Jahoba ari paradianan nai jala di parbadiai ima sahatna atong rak mangido gogo mahita tua dopani debata ale Tuhan debata saya pargogoi mahami mangulaon nahobar tu pati ini amin maredehita Topo tima dosata tua dopani debata martang yang mahita ale Tuhan debata amanami pargogo nasuhatu dosan parasi roha mida hami nadangolon narodo hami tujolom manopoti dosa nami nagodangi di bagasan hajahato do hami tubuh jaladang adong haporsiaon di bagasan roha nami hian saluhu do hami manibil sian akka dalanmu masai godang do pangalausion nami di patikmu alai ingot mahami ale Tuhan alani denggan di basam dohot asini roham sai unang paingot-ingot akka ni haposon nami dohot pangalausion nami sai ingot mahami hobar tu asini roham dohot denggan di basam ala ni guarmu ale Tuhan Yesus marpamuati maroham di dosa nami nagodangi amin.
baga-baga ni debata taringot tu hasesani dosata. Ro mahamu tuau asa mangolu tod dimuna nina Tuhan Jehovah. Tung sura rara dosa muna songon abit bunga dap-dap botar do bahenokku songon itak. Nang perara songon abit hasumba gabe songon hapas do muse. Hasanga pemadi debatana di Gijang. Marede mahita. Turupuk ni epistel di minggu tasadarion ima dinatar surat sian Pesalmen 24 ayat 1 ayat 10. Tajahama margati soring. Bangso ni Jehovah. Go di Jehovah do tanoon ro di isina porti biodo pangisina. Ise dona jadi nakot tu dolok ni Jehovah. Jala ise dona hum jongjong sogok di hajongjongan ni habadionai. Ima halak namaruli pasu-pasu sian Jehovah. Dohot hati goran sian debata ni hatuaunai. Patugijang ma tohang muna hamu ali akaharbangan. Patugijang ma hamu ali akapitu sian narobi. Asa bongot raja ni hamuliaon. Patugijang ma tohang muna hamu ali akaharbangan. Jala patugijang ma hamu ali akapitu sian narobi. Asa bongot raja ni hamuliaoni. Ima sahatna martua maakana tumangihon hata ni debata jalan nau peopsa. Amin. Maret dehita.
dakon maha porsia otai songon na hinati dakon ni dongata saha porsia on disadok portibion rak mahita madok au porsia di debata Jehovah iduama pargogo na suatu dosan natu mapalangi dohotano au porsia di Yesus Kristus ana ni debata Jehovah na sasadai iman natin nugo ni si Maria nagabe-gabe siat ton di perbadia ada orang suhabubuan ido tuhata na tumaon na bernit di panguhuman ni silatus nama tetarpa jaldo ibana di hau penarsilang na tuat tu banua turu na mulak mengulu di are patuluon na manaik tu surgo lahundul tu siam dia bata Jehovah amanai pargogo na suatu dosan sima ibana pai memulak sogo tu tanoon manguhumi halak na mangulu doh na mati au porsia dito di porbadia cala adong sadahuria na badia huria hato panala Kristen akan na badia doh dasisan di dosa doh diatai na mando mulak mangulu sogo daging ni halak na mati doh dia ngoluan na sora sudah amin korpungwanina
Kabagi matiting. Tikting HKBP Tamarunang, Minggu 4 Desember 2022, Sada Romawi nama ragam, Sada. Goarni Minggu Tasadarion, Ima Minggu Advent Paduahon, topik Minggu, Marhabadiaon, Manomu Arini Kristus, hidup suci dalam penantian Hari Kristus. 2. Tikting Neng Marbagas, Tikting Paduahon. Neng Manjalo Pamasu-masuon, Pardongan Saripeon, Ima Christian Sitopul SE, anak Niamata Pantun Sitopul, Tubuh Ninata Asnawati Boru Sigalingging, Sian Huta Palaraya nomor Sia Harapan Baru 1 Bekasi Jawa Barat, Ruas Nihuria HKBP Harapan Baru Resort Harapan Baru Distrik Sapulusia Bekasi. Dohot Orwana Arta Anggreani Boru Sinaga SE, Boru Niamata Berlin Parulian Sinaga, Tubuh Ni Inata Narlia Lismina Borsianipar, Sian Huta BTN Hartako, Blok I SA nomor Tolu, Ruas HKBP Makassar, Resort Sulawesi Selatan, Distrik 10 Pitu IBT. Sakap Pemasuk-masuan Nasida di hari Sabtu 10 Desember 2022 di Huriata HKBP Tamarunang, masuk pukul 10.00 Wita. Tuhatama Napatuluson Sakap Pamasu-masuan Nasida. Tolu rapat Huria HKBP Tamarunang. Di Patupa Huriata do rapot Huria di hari Minggu 10 Desember 2022 Nanaengro Laho Makatai Taringot Turencana program kerja HKBP Tamarunang tahun 2020 tolu. Do mutusi asa dohot mahita ruas ni Huriata di ulauni. Laos tiktingon ma undangan tuhita. 4. Perayaan Natal anak sekolah minggu HKBP Tamarunang. Di Patupa Huriata do perayaan Natal anak sekolah minggu di hari Minggu Sadarion. Masuk pukul 10.00 Wita di Garejon. Alani asa Roma sude anak sekolah minggu dohot akan natorasna mandohoti ulauni. 5. Membayar persembahan tahunan. Dihimbau kepada semua jemaat agar membayar kewajiban, yaitu memberikan persembahan tahunan Rp900.000 di tahun ini. Adapun persentase jemaat yang membayar di masing-masing wilayah sampai pada hari Minggu ini yaitu 1. Wilayah 1, jumlah jemaat 20 KK, yang sudah membayar 12 KK 60%. 2. Wilayah 2, jumlah jemaat 35 KK yang sudah membayar 18 KK 51,4%. 3. Wilayah 3, jumlah jemaat 44 KK yang sudah membayar 20 KK 45,5%. 6. Jadwal perayaan Natal 1 ibadah tahun baru HKBP Tamarunang. Sada ujian tulis Parguru Malua Minggu 10 Desember 2022 pukul 10.30 gereja. 2. Natal Remaja Naposubulung Minggu 10 Desember 2022 waktu 18.00 inganan gereja. Tolu ujian lisan Parguru Malua dan orang tua Kamis 15 Desember 2022 masuk pukul 10.00 inganan di gereja. 4. Ibadah Minggu Parguru Malua Minggu 10 Desember 2022 pukul sia inganan di gereja. 5. Natal Ama Ina Dohot Lansia Kamis 22 Desember 2022 masuk pukul 10.00 inganan di gereja. 6. Natal Keluarga Jumat 23 Desember 2022 pukul 10.00 inganan di Bagastabe. 7. Malam Natal Sabtu 24 Desember 2022 pukul 10.00 inganan di gereja. 8. Natal Parjolo Dohot Marona Badia Manang Perjamuan Kudus Minggu 25 Desember 2022 masuk pukul 10.00 inganan di gereja. Sia Natal Paduahon Senin 26 Desember 2022 pukul 10.00 inganan di gereja. 10. Malam Tahun Baru
Barita Jujur Tahun, Sabtu 31 Desember 2022 pukul 10.00 inganan di gereja. 10 Sada ibadah jam 00.00. Minggu Sada Januari 2022 jam 00.00 inganan di Bagastabe. 10.2 ibadah tahun baru Minggu Sada Januari 2020 masuk pukul sia inganan di gereja. Pitu basar makanan panitia Natal remaja Naposo Bulung. Di patupa panitia Natal remaja Naposo Bulung do basar makanan ima saksang dengan harga 50.000 per porsi. Asa dohot mahita berpartisipasi. Walu sumbangan inventaris. Di Jalo Huriata do sumbangan berupa piring, godangna tululusin sian catering Esther, Moliatema dinasida. Sia peletu jolo, sadarion papungu peletu jolo do hita, bahen tupakta tu HKBP distrik 10 pitu IBT. 10 ruas Namar Said, parhalado do sude ruas ni Huria HKBP Tamarunang, manangyakon ruas Namar Said di Jabu manang di rumah sakit. Saya tuhat tama namangaleon pahamolumon dohat hai pason. Molo adong sian ruas ni Huriata Namar Said di Jabu manang di rumah sakit. Asa di Papua tu parhalado manang pandita. Ruas Namar Said Sada Agusta Christine Boru Sianipar perawatan di Jabu. 2 Amang MU Hutagalung perawatan di Jabu. 10 Sada ruas nomor ulang tahun. Parhalado HKBP Tamarunang Pasahaton. Selamat ulang tahun tu ruas ni Huriata. Nama ulang tahun siang tanggal 28 November 1 tanggal 4 Desember. Saya tu hatama nama ngalehon pasu-pasu dot ganjang ni umur suak songoni nang hai pason. Ruas nama ulang tahun Sada Inang Boru Sinaga 28 November wilayah Sada. 2 Amang JJ Hutapea 28 November wilayah Sada. Tolu Amang Dr. Randus M Panjaitan MM 28 November wilayah Tolu. 4 Amang RHW Silalai SPI MM 28 November wilayah Tolu. 5 Inang NS Boru Hutahayan 30 November wilayah 2. 6 Amang JRP Gultom 30 November wilayah 2. 7 Mikaela Putri Nababan anak sekolah minggu Sada Desember wilayah 2. 8 Desi Apenita Silain Eskom Naposo Bulung Sada Desember wilayah Tolu. Sia Inang Nyonya Situa Panjetan PF Borsitorus 2 Desember wilayah 2. 10 Amang Hagultom Tolu Desember wilayah 2. Poda Tolu ayat 16 di tangan nasiamun do ganjang di umur jala di hambirangna do hamoraon do hamuliaon. 12 ulang tahun Pardongan Saripeon. Parhalado do sude ruas ni Huria HKBP Tamarunang Pasahaton. Selamat ulang tahun Pardongan Saripeon. Tu ruas namarayahon siang tanggal 28 November saat tanggal 4 Desember. Ruas namarayahon Sada keluarga S Saragi RJ Boru Hutahayan 28 November wilayah 2. Saya tuhata ma nasek toktong mangaleon pasu-pasu tu keluarga nasida. 10 Tolu ruas narotu permingguan Sada Minggu 28 November 2022 ibadah gereja HKBP Tamarunang torop niranaro 127 halak. 2 Minggu 28 November 2022 ibadah sekolah minggu torop naro 56 halak. 2 Rumawi parhepengon ni Huriata boy mata bereng di tikting parhepengon adong di Hitabe. Songoni ma tikting ni Huriata di bagasan minggon tatangyakon ma asa gabe pasu-pasu dot las ni roha di hita tarlumobi gabe hamoleon di gor ni tuhata. Amin. Mara di hita huhut papungu pelian. Oh
dame ni debata na sumurung sian saluhut na roha. Imana mangaramoti akate-ate dohot pikiran munabe di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Hamo kadongan sahuria tabuka majamita parmingguan di Advent na paduahon sadarion ima sian surat ni Apostel Paulus mandapoton huria Filipi bidu na parjolo di ayat na patoluhon ro di ayat 10 sada. Filipi sada ayat 3 tu 10 sada. Filipi pasal 1 ayat 3 sampai 11. Filipi sada ayat 3 tu 10 sada songonon madidok. Mauliate hudok tu debatakku ganup huingot hamu. Toktong manang sadiari pe hutangyak kok kamu sudena sian lasni rohaku do huula tangyaki. Ai huingot saur muna tu barita nauli sian mulanai sahat rodi nuain. Apalaon ma posni rohaku naung upukka ulaon na denggan di bagasa kamu. Patuluconi idoi sahat rodi arini Kristus Yesus. Tamado songoni rohaku mida hamuna sude ala na di bagasan rohaku hamuna aira partohap dia sini roha na tuawido hamu saluhutna dina tarhurungiau nang dina hutariacon jalahu odolhon berita na uliih ai debatado saksiku dibalgani sihol humida hamu sude mangihutton pangasi ni Kristus Yesus jala odo hupangido naing ma lam sumurung holong ni rohamuna marurat di parbinotoan dohot dinasa panimbangon partodion laho manakasi narumikoti asapolin hamu so partuk Tuhan sahat ro diarini Kristus asa ramos hamu marparbue hati goran mar hite-hite Yesus Kristus bahen hasangapon jala puji-pujian di debata ima sahat niturpuk akadongan sahuria marlas nirohado Apostel Paulus diturpukon takas tarida nakingan dungta jaha jamita di bagasan sadarion HP las rohani si Paulus di bagasan hurungan dope ibana ima konteks ni turpuk dia di penjara tetapi dia masih bisa bersuka cita. Dia di dalam penderitaan tetapi masih bisa dia mengucapkan syukur kepada Tuhan. Dia di dalam penyiksaan tetapi dia masih bisa mengungkapkan terima kasihnya kepada Allah. Saya pikir ini luar biasa. Di bagasan hurungan ibana alai mampu dope naposoni Tuhani ima si Paulus mandok mauliate tu debata. Hamu kadongan maulota sukun nuaing ahado ubahen si Paulus naikon mandok mauliate ibana tu debata. Ahado na mangojar rohani si Paulus boido ibana marulup-ulup boido ibana sonang pakilalaanna adong do dasorna ima na dibereng si Paulus do halak Kristen di huria Filipi boy disi marurat jalamar parbue hatani debata. Jadilah rohani si Paulus sonang pakilala anna idada diukur sian materi daun dada diukur sian haportibion daun
alai ukuran si Paulus las rohana sonang pakilalaanna ala takas di ida di bege si Paulus songondiado pardalanan di barita nauli tu huria Filipi sian mulanai saat do tu ujung nai mardalan do terus barita nauli rosu parsawalan hara Kristen di Filipi jalatakasdo haporsion nai marparbue imannya bertumbuh, pengenalan akan Tuhan sungguh baik, perjalanan berita firman Tuhan itu terus berkembang. Itulah yang membuat Paulus senang, itulah yang membuat Paulus bersuka cita, itulah yang membuat Paulus semangat meskipun dia di dalam penjara. Hamwa kadongan sahuria jala on matutu nagabe barita nauli dihita asa takas do songodia do tutu dat sorta songodia do tutu dasor dihita lahom mandok moliate itu debata. Betul orang bersyukur kalau dia mendapatkan berkat, kalau dia mendapatkan jabatan itu harus memang bersyukur, betul. Baik memang kalau orang bersyukur kalau dia mendapatkan materi, kalau dia mendapatkan pangkat, kalau dia mendapatkan nama, dia bersyukur betul kalau dia mendapatkan kuasa. Tetapi jangan lupa, rasa bersyukur orang Kristen seharusnya tidak melulu kepada materi atau kepada benda-benda yang ada di dunia ini. Tolak ukur kita bersyukur bukan karena hanya pemberian Tuhan saja, tetapi tolak ukur kita bersyukur itu karena kedekatan kita dengan Allah. Harus seperti itu juga tolak ukur kita bersyukur. Bagaimanakah kedekatan saya dengan Tuhan? Disitulah rasa bersyukur saya kepada Allah. Sejauh mana kita mengalami pertumbuhan iman, sejauh mana kerajinan saya untuk memuji Allah, sejauh mana kedekatan saya kepada Tuhan melalui doa, sejauh itulah rasa bersyukur saya kepada Allah. Karena apa? Karena pangkat itu datang dan pergi. Sekarang kita naik pangkat, mungkin besok kita akan pensiun. Sekarang kita punya materi, mungkin besok tidak. Itu pasti datang dan pergi itu. Jadi rasa bersyukur kepada berkat Tuhan itu memang benar, baik. Tetapi kalau melulu kita hanya seperti itu, saya pikir masih kurang sempurna. Tapi kalau rasa bersyukur kita adalah karena kedekatan kita kepada Allah, karena kesetiaan kita kepada Allah, karena kerinduan kita kepada Allah, karena pertumbuhan iman kita kepada Allah, maka rasa bersyukur kita itu tidak pernah habis dimakan waktu. Rasa bersyukur kita itu adalah terikat di dalam persekutuan dengan Tuhan. Seperti itulah yang digambarkan Natarida diturpukon hamwa kadongan di ayat 5. Wingot saormuna tu barita nauli sian mulanai sahat rodin waeng. Diingos si Apostel Paulus do saor rarat barita nauli di huria Filipi sian mulanai sahatun waeng. Jadi tetap dia bertahan itu, firman Tuhan itu di wilayah Filipi tetap itu bertahan. Itulah patokan si Paulus mengucapkan syukur kepada Allah. Ketika firman Tuhan itu tetap dalam diri kita, itulah yang mendorong kita untuk bersyukur kepada Allah. Hamwa kadongan sahuria dungi berengot tama topik di Advent paduahon sadarion marhabadiaon manomu arini Kristus, hidup suci dalam penantian hari Kristus. Marhabadiaon di dok nakingan di asa 10 asa polin bedia polin
ahado pangetusioni polin ias songon hapas pita bedia dang marlaok tudosa ima polin alani molo dipangido turpukon terlumobi topik songodedo hita marhabadiaon manomo hari Kristus, bagaimana hidup kita suci dalam penantian hari Kristus, bagaimana saya menjaga kesucian hidup saya selama menantikan Kristus datang kedua kali. Padahal di Pabuado di ayat 10, di Pabuado di ayat 10, di kehidupan ini kita diberikan pilihan yang sangat banyak. Manusia itu diberikan kebebasan untuk memilih. Itu sebabnya ketika Allah menempatkan Adam dan Hawa di Taman Eden, mereka diberikan kebebasan. Tapi ada larangan. Bebas memilih, tapi diberitahu larangannya apa. Dan konteks kehidupan kita juga sampai saat ini kita diberikan bebas pilihan, mau berbuat baik atau mau berbuat jahat, mau hidup benar atau hidup salah, mau hidup dalam kasih atau hidup dalam kebencian, mau hidup penuh pertolongan atau hidup penuh dengan penindasan. Kedua-duanya ini diperhadapkan dengan kehidupan kita saat ini. Yang mana yang kita pilih? Mau hidup dalam gelap atau mau hidup dalam terang? Yang mana mau kita pilih? Hamoka dengan sahaporsiaon itu nakingan di ayat 10, mana kasih narumikoti takas nadia do tutu nama cerikot hobartu hatani dibata. Karena hidup kita diperhadapkan dengan dua pilihan, apakah kita hidup damai, apakah kita hidup dalam kebencian. Ketika kita sulit untuk memilih, bisi mahita disosoi turpukon asa tok-tok kita martangiang, tetap kita berdoa. Betul memang kita diberikan kemampuan untuk memilih, tetapi pada dasarnya manusia itu punya kelemahan. Manusia itu punya titik kelemahan yang suatu saat membuat dia tidak berdaya. Ketika dia tidak berdaya, dia bingung, mana yang saya pilih? Pilih kedamaian atau kebencian? Pilih terang atau pilih gelap? Dia sulit untuk memutuskan dua pilihan itu. Disitulah peran Roh Kudus untuk menolong kita. Disitulah pentingnya kita sebagai orang beriman meminta hikmat daripada Tuhan supaya keputusan yang kita ambil tidak salah, dan justru keputusan itu ketika kita sudah pilih dalam Tuhan akan menguatkan kita dan memberikan keuntungan kepada kita. Itu sebabnya saudara-saudara, untuk mengenal mana yang baik, mana yang salah, mana yang benar, mana yang tidak, disinilah perlu kedekatan diri saya, diri kita kepada Kristus. Kedekatan itulah yang dinamakan dengan kasih. Kalau orang mengasihi, misalnya suami mengasihi istri atau istri mengasihi suami, berarti si suami itu dengan kasihnya mengenal siapakah istrinya, bagaimanakah istrinya itu. Ketika istri mengasihi suami, maka istrinya itu akan mau belajar mengenal siapakah suaminya, bagaimanakah suaminya itu. Ketika murid mengasihi guru, muridnya akan belajar mengenal siapakah gurunya, apa yang diminta gurunya. Ketika guru mengasihi murid,
Gurunya akan belajar mengenal bagaimana muridnya. Ada 30 murid. Oh, murid yang ini begini, murid yang ini begini, murid yang ini begini. Gurunya harus mengenal muridnya satu-satu. Itulah dorongan kasih. Jadi kasih mendorong seseorang untuk mengenal siapa dia. Begitu juga dengan kita. Ketika kita mengasihi Allah, ini mendorong kita untuk mengenal isi do bata. Jadi holong ni rohan adong di hita mengojar hita lahumanada isi do bata. Kalau kita katakan siapakah Allah yang mendorong kita untuk mengenal Allah lebih jauh, lebih baik lagi, kita akan mendapatkan pemahaman. Oh, inilah Allah yang kita sembah dalam Yesus Kristus. Inilah kehendaknya. Inilah yang bukan kehendaknya. Odo nadi halomohon debata, jala odo ni hasogohon debata. Karena kita didorong oleh kasih itu. Dengan kasih saya didorong untuk mengenal Allah. Dengan kasih saya didorong untuk mengenal siapa teman saya, siapa sahabat saya. Dengan kasih saya didorong untuk mengenal bagaimana gereja saya. Dengan kasih saya didorong untuk mengenal bagaimana pekerjaan saya. Jadi kasih itulah yang mendorong itu untuk mengenal. Oleh karena itu, hamu kadongan saha porsiaon asa polin so partuk Tuhan unang gabi batu sandungan sahatro di hari ini Kristus di patau de batado hita gabe polin ala niaha ala holong ni rohani di bata mangojar hita laho manada isedo ibana di bagasan dirita jala dimampukan, kita dimampukan untuk memilih yang sesuai dengan kehendak Tuhan. Amin. Martanya mahita. Mulia tema diho Tuhan, toktong sihol rohanami laho manadaho. Ay holong ni rohanami do Tuhan, jala holong ni roham. Namangodja rohanami laho manadaho di bagasan hasitongan, di bagasan habadiaon, di bagasan hasatiaon nami tuho. Naing hutadahami Tuhan songodiado na di halomohon roham, jala na di hasogohon roham. Asa marhiti dang salama milit hami di parngoluanon, memilit hati yuron pada hodiri sian hagolapon. Disodo hami Tuhan ruas di huriam HKBP Tamarunang namar minggu online dot offline di Advent napa duahon. Ramoti ma Tuhan parngoluan nami ruas di huriamon ganup marsada-sada. Hubuak kami sude nahu pangidorohan nami Tuhan. Dia kaulau nami parkerejuan ruas di huriam. Manang di dia kaamanami inanami na posubulung nami. Maradu sude haminaro dison dia kaulaon siganu pari pos rohanami Tuhan hodo mengaramoti ya kaulau nami i hubua kami ma di bagasan tangyang nami ima ruas di huriam na bergumul di parena konon na toktong mangido pasu-pasu nasiako Tuhan pasu-pasu hagabeoni asa gabe ruas di huriam ikoko ma Tuhan na mangaramoti akar rosti huriam hutangnya kok kami maka rosti huriam na bergumul di parumah tanggaon di pardongan cari peonasida oh ma Tuhan na mangalehon hagogon pakirimon di akar rosti huriam akan atoras na bergumul lahu mendidik akayana konna pos rohanami Tuhan nahodo mangalehon kesabaran dia kana toras di ruas di huriamon ale Yesus Tuhan nami songoninang dia ka ruas di huriam na di bagasan hagalioni pamatang homa tutu mangaramoti ka ruas di huriam nong tartikting di bagasan parmingguanon jalo homa tutu na mangapuli ruas di huriam na di bagasan habot ni roha ima
keluarga amanami si topul baru silaban ala nama rujungolu na tua-tua bawa inanami inang baru silaban di bona pasogit pangapulna sumurung doho Tuhan di keluargaon ho matutu laho mangalehon hagogon di sude keluarga adigan mulak rosni huriam sia bona pasogit tu hutanami di Makassaron ho matuhan namandongani ale Yesus Tuhan nami hutangnya kok kami nang ruasni huriam namar ulang tahun pardongan caripeon dohot hatu tubuh di bagasan mingguon asima roham di nasida toktong lehon todi asa marlas tiroha nasida jala mandok muliate di umur nagajang naung pinasahatmu di tonga-tonga ni nguluna Tuhan kami manangyakon anak dohot boruni huriam nanaing majalo pasu-pasu pardongan caripeon di hari Sabtu tanggal 10-on ima Kristian Sitompul dohot Orwana Arta Anggreni boru sinaga papos rohana sidana dua laho mamasuhi parumah tanggaon ni halak Kristen leon haipaso nasiako Tuhan jalap mangaramoti mahodi suhut paranak doho suhut parboru nang nasida pe seho matutu mangaleon gajang niumur jala mangaramoti di matani ulaon di hari Sabtuon jala mangaleon tiurniari ale Tuhan songoninang dia ka ulaon kategorial naneng marnatal matutu akayana konami sikola minggu di Botarion paingot akan atoras asaro mamereng akayana konna laho pajojorhon laho mar vokal solo vokal grup laho mar drama patuduhon lastirohan yana konami di pesta Natal nami pesta Natal ni akayana konami di Botarion nang akayana konami pe Tuhan akaya sekolah minggu nami ho matutu na mangaramoti nang akaulaon panitia nata remaja na pasubulung na setoktong ringgas laho mangalui dana marhite na patupa bazar di bagasan partikianon songoninang na mangalehon sumbangan inventaris di catering Esther ho matuhan na mangaramoti usaha ni keluarga ina posomon amang sintua esiobing boru sinaga ale Yesus Tuhan nami mauliate ma dia karos di huriam na pasahaton hamauliateon pelean taon dot akasumbangan nasida di tonga-tonga ni huriam ho matutu mangaramoti akaros di huriam ho matutu nama masu-masu nang dia kaulau nasida be hutangnya ko kay manang akka yana konami di parsikolaan do pena dan mandohoti ujian di bagasan minggu 7-anon ho matuhan na mangaleon hapistaran tu nasida Tuhan on ma elek-elek nami pangiduan nami say saut matutu lomone roham di parngolon nami nang di huriam HKBP Tamarunangon mau liate madiho marhite Yesus kami martangiang amen. Papungu peliak kita tupak tatu HKBP Distrik 17 Indonesia bagian Timur Marada Mahita. Israel
nyakon ma peleata tu debata martangiang mahita. Ale debata amanami na di banua gijang hodo haroroan ni saluhut silen lehon na denggan dohot nasa ulibasa na mauliutus. Upasat hami masya na nilihon mi tu hami pilihan nami tuho. Say jalo may gabe uap na husus di jolom. Pasu-pasu may jalaramoti. Asa ho para siya kami pilihanon pati bulhon harajaonmu. Di tonga-tongani huriam dohot di portibion. Buhay marohanami marhite-hite tudim. Asalam hutada hami gudang ni silen lehon mi tu hami. Asalam girgir hami mandok muliati tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Sai pinorbedia maguarmu, sai Roma harajaonmu, sai saut malomoni roham di banua tongaon songon na di banua gijang. Lehon matuhami sadarion hanguluan siapari, se sama dosa nami songon panesa nami, di dosa ini dongan namar dosa tuhami. Una kami to gihon tu pangunjunan, palua mahami sian pangago. Pasu-pasu jala diramoti Tuhan debatama ho. Disodakon Tuhan debatama bohina tuho jala saya sima rohana marnidaho. Didopakon Tuhan debatama bohina tuho. Jala saya dipasaor honma damena tutodim. Salam sehat padihita.